thyroid gland secretes 93% of metabolic active hormone, that is thyroxine T4, and 7% triiodothyronine, that is T3. Composed of a large number of follicles, size is 100 to 300 micrometer in diameter. Follicles is also called as acne. Follicles are filled with a secretory substance called colloid, which is pink stained proteinous material. एक diagram होगा इसका. Colloid. इसको बाद में अभी इसको लगाना है. This is what is colloid. Here the cells are flat. जब आप सो रहे होते हैं तो आपकी पोजीशन कैसी होती है? The line supine, you are flat and you are not active. Same way here, these cells are inactive. These cells are inactive and the line flat. The epithelium lining these cells are flat. Or when they become active, then the epithelium of the cells will change in cuboidal and columnar. Actually, colloid is pink stained proteinous material. When gland is inactive, follicles are large, and a large number of cells lining them are flat. When gland is active, follicles will become small, and the lining of these cells will change in cuboidal and columnar. Follicles are filled with secretory. Follicles are filled with secretory substance called colloid, which is pink stained proteinous material. The major constituent of colloid is thyroglobin, which contains thyroid hormone within its molecule. Now, formation and secretion of thyroglobin by thyroid cells. How it secretes, how it is formed. ER and GA. What is ER and GA? I will ask you. Stand while you answer. ER and GA will synthesize and secrete into the follicle a large glycoprotein molecule called thyroglobin, which has molecular weight 3,35,000. Each molecule of thyroglobin contains 70 tyrosine amino acid. Thyroid hormone. For thyroxine, a normal diet में आयोडीन कितना चाहिए होगा आदमी को? लिखा है सामने 50 मिलीग्राम पर ईयर और 1 मिलीग्राम पर वीक. कैसे कैलकुलेट हुआ ये? 15 मिलीग्राम पर ईयर. आप बताएं अपनी. 15 मिलीग्राम पर ईयर और 1 मिलीग्राम पर वीक. सर एक महीने में 4 हफ्ते होंगे तो 48 लमसम या 50. तो ingested iodine in the form of iodine. That's it. तो first step in the formation of thyroid hormone is iodine trapping. Iodine trap हो जाता है actually. Transport of iodine. आपने मुझे डाइट में iodine लिया in the form of iodide. So the transport of iodide from the blood into the thyroid glandular cells and follicles by basal membrane. It actively pumps iodine into the interior cells of, that is called iodine trapping. वो मुझे colloid वाली slide जो diagram था. हाँ, यहाँ पे पंप होता है. ये सब follicles है. तो इसके अंदर इंटीरियर ऑफ द follicle यहाँ पे thyroid hormone secrete होता है. यहाँ पे आयोडीन से ट्रैपिंग हो जाती है. ट्रांसपोर्ट ऑफ आयोडीन फ्रॉम GIT हमने अंदर इंजेस्ट किया थ्रू डाइट और थ्रू बाय एनी मींस. ऐसा हटा दीजिए. आयोडीन ट्रैपिंग क्या होती है? हार्मोन इज ऑक्सीडेशन ऑफ आयोडाइड. ऑक्सीडेशन क्या होता है आप बताएं. ऑक्सीडेशन क्या होता है? रिडक्शन क्या होता है? तो इसमें क्या होगा? आयोडाइड आयन जो हमने डाइट से लिया है, बैठ जाइए. आयोडाइड जो आयन जो GIT से सर्कुलेशन सीक्रेट हुआ है,
तो iodine will convert in iodine with the help of peroxidase and hydrogen peroxide. These enzymes are found in apical membrane of cell. Apical means what? Apex, the part of upper part of the thyroid cell. Now the second step in the formation of thyroid is organification of thyroglobin. Organification of thyroglobin means binding of iodine. Binding of iodine with thyroglobin molecule is called organification. मैं थोड़ा नीचे करी. Organification of thyroglobin. Each molecule of thyroglobin कहाँ होता है बेटा? अभी बताया था. कोलाइड में होता है. तो each molecule of thyroglobin consists of how many amino acids? 70 amino acids. तो in 70 tyrosine amino acids पे iodine attach होता है. तो इससे हम organification of thyroglobin कहते हैं. This is a major step in the formation of thyroid gland. Binding of iodine with thyroglobin molecule is called organification of thyroglobin. This results in formation of MIT and DIT. What is MIT and DIT? Monoiodotyrosine and diiodotyrosine. Now the next step is coupling reaction. MIT plus DIT will form in T3 and DIT plus DIT will form in T4. MIT is monoiodotyrosine and DIT is diiodotyrosine. बार आयोडीनेशन ऑर्गेनिफिकेशन को हम आयोडीनेशन ऑफ टायरोसिन भी कह सकते हैं. Iodination means addition of iodine with thyroglobin. तो इतने सारे बॉडी में जो टायरोसिन होते हैं तो एक करके बारी से आयोडीन उस पर रिएक्ट करता है. तो monoiodotyrosine will further react with DIT, which is diiodotyrosine, and DIT will further react with some other molecule of DIT, and this is in the formation of T4. T4 क्या होता है? बाइंडिंग तो हो गई. अब कैसे सीक्रेट होगा? फ्री फॉर्म ऑफ थायराइड हार्मोन कैसे आपको मिलेगी? पिनोसाइटोसिस क्या होता है? सेल ड्रिंकिंग. डायग्राम बना लो. एपिकल मेम्ब्रेन ऑफ थायराइड जो होती है वो एक बेसोलेटरल मेम्ब्रेन्स होती हैं, जो कि अभी आपको दिखाया है डायग्राम में. फेसिंग टुवर्ड्स द कैपिलरी, फेसिंग टुवर्ड्स द कैपिलरी. भैया वही डायग्राम लगाइए साथ. यहीं पे सिम्पोटर होता है. ये लगे बेसोलेटरल मेम्ब्रेन्स. मेरे को नीचे करी. Iodine uptake. The basolateral membrane of thyroid facing the capillaries contains a symporter. Symporter means what? Symporter कैसे act करता है? Same direction. That transport two iodine and one iodine, two sodium and one iodine into the cell. Symporter Na or NIS also. This symporter is also seen in following organs. These are salivary gland, mammary gland, placenta, नीचे कर दी, slimy body of eye, choroid plexus and gastric mucosa. But their uptake is not affected by TSH. T4 is in transport form and T3 is basically active form. ये वो वैल्यू सेट डालना पहली नंबर पीछे वाली ये वाली है. Thyroid secretes more T4 than T3, but T3 is 5 times more potent than T4.
T4 is major circulating hormone. T3 acts faster than T4. T4 is more tightly bound to plasma protein, nearly about 15 times. But T3 is more avidly bound to nuclear receptor than T4. थोड़ा नीचे करिए, ऊपर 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 ऊपर। हाफ लाइफ क्या होती है चौधरी? हाफ लाइफ मीन्स हाफ लाइफ क्या होती है? हाफ लाइफ का मतलब क्या है? व्हाट डू यू अंडरस्टैंड माय हाफ लाइफ? बेटा, यस यू बेटा, हाफ लाइफ क्या होती है? हाफ लाइफ ऑफ T4 is 6 to 7 days and half life of T3 is 1 to 2 days. के लेवल के लिए most important effect of thyroid hormone, oxidative metabolism. T3 increases oxygen uptake for all tissues except brain and testes. Oxygen uptake for all tissue except brain and testes. Therefore, metabolism increase, that is BMR increases, basal metabolism rate. T4 and T3 causes calorigenesis, means excess of calorie production. मैं थोड़ा ऊपर करिए। Carbohydrate metabolism बहुत इंपॉर्टेंट है। T3 increases ग्लूकोनियोजेनेसिस क्या होता है, कौन बताएगा? T3 decreases serum cholesterol by increasing its metabolism. T3 increases lipolysis and T3 also increases lipolysis. अब कौन बताएगा कि कौन सा फैटी एसिड बॉडी के लिए अच्छा होता है, कौन सा नहीं होता है? अरे रुक जाए यार, आप बताएंगे आप। But does not directly act on the bone cells. T3 will potentiate, मतलब GH इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर का इफेक्ट बढ़ा देगा, उससे क्या होगा? बोन ग्रोथ बढ़ेगी। And T3 also helps in maturation of bone. Required for growth and development of brain during fetal and postnatal period. Postnatal period क्या होता है? Cardiovascular system by increasing myocardial contractility and heart rate. Heart rate increase होगी तो क्या होगा? अरे रुक जाए यार तू।